Hello, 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 and welcome to the Choose Magazine Social Distancing Show. I am your boy, Unam Shadu, and today we have an exciting show for you. We want to take time to understand COVID-19 from the spiritual point of view. Today we are going to have an interview with our very own Dr. T.S. Modikwe, one of our well-known faith leaders who are doing the most to teach the nation the gospel of God. We want to understand more from our Christian community leaders on what we can do about this global pandemic. Before that, let's take this time to appreciate our viewers who commented with their pictures on Facebook to join the social distancing show movement to stop the spread of COVID-19. We have Nizi K, Mugiwi Pumuzo, Mutheiwana Mutandululi, Mzizi Israel Mandiwana, Bella Mpho, Mamaila Eric Fox, Musecho Skhumbuzo. Thank you so much, guys, for participating. You can also be part of this movement by participating on our next Facebook post and be featured on our next episode. Today, we have a Facebook question for you. What are you doing to keep yourself safe from COVID-19? Let us hear your comments on Facebook. Now it's time to hear from Dr. T.S. Modikwe. We want to hear his take from this global pandemic. Let's give him a call. Dr. T.S. Modikwe, ndi khou vha ṱanganedza hafha kha social distancing show from Choose Magazine. Welcome, sir. Welcome. Thank you. Thank you. Okay, you are one of the faith leaders that we really look up to. So during this time of COVID-19, I want to know from you, Ori, what does this really mean to God? What's really happening? How can we explain this? Now, listen, this is not the first crisis in the world that took place. There have been many times when there were different crises that happened to the world and millions of people died. Zwino ri sokotenda zwauri ndi zwiṅwe zwa zwithu zwi nonga zwenezwo. Ri khou zwi vhona hafha kha history uri ho vhuya vha na Spain virus ye ya vhulaya vhathu vhanzhi nga maanḓa, about 50 million people miṅwahani yo fhelaho hangeini. Na dziṅwe zwifhinga ya bvela dzi virus dzo imaho nga uri dza kunda our immune system, riṋe ri sa hu sathu vha na dzi vaccine dzo booster our immune system, zwa vho ita zwori vhathu vhanzhi vha fe. Zwino ri soko vhona zwa uri ndi zwithu zwivho zwine zwa bvelela vhutshiloni. Tshiṅwe tshifhinga u nga amba zwa uri u nga wana uri ndi zwithu zwo bvelela zwo ralo, murena vha zwi litsha for a while u sumbedza riṋe vhane tshiṅwe tshifhinga u a wana ri tshi act ungari we know better than God, and sometimes we act like we are God ourselves. Ra pfa uri mudzimu haho vha re hone ndi riṋe, mudzimu ha koni vho no kona ndi riṋe, mudzimu ha ḓivhi vho no ḓivha ndi riṋe, you know, those kind of things. Zwino tshiṅwe tshifhinga u nga humbula uri mudzimu ya tenda zwiṅwe zwithu zwi tshi vha hone uri riṋe ri kone u vhona khae musi zwo no ri balela, u fana na zwino i kakara ḽifhasi ḽoṱhe, mudzimu a kona u bvelela khamusi nga muthu muthihi a mu ṋea nḓivho yo develop a particular vaccine ine ya kona u lwa na hezwo zwithu zwa mbo ḓi kundiwa na wana u tshi vho pfhi ha wana na mushonga nga nḓila yeneyo. Ni ḓo zwi humbula uri hangei murahu vha na tshifhinga tsha mapele, murena Jesu vha sathu ḓa mapele o vha a hone a tshi khou fhedza vhathu, ha tou vha na muporofita muthihi fhedzi we a vha tshi kona u fhodza mapele. U bva hafho ha ḓa murena Jesu, na vhone vha wana vhathu vha na mapele nga maanḓa, vhone vha fhodza vho vhalaho vha mapele. Zwezwo zwithu zwo vha zwi si na mushonga, mara ṋamusi ri na mushonga wa mapele. Ha ḓa thomba, ra vha ri si na mushonga, ṋamusi ri na mushonga wa thomba. Ha ḓa Ebola, ra tingatinga sa ḽifhasi, ṋamusi ho bvelela mushonga wa Ebola. Ri soko vhona uri ndi musi mudzimu vha khou tama u ḓivhonadza zwa uri vhone vha kona ende a huna tshithu tshine vha si tshi kona. Role ya kereke nga tshifhinga tsha zwino tsha so musi uri khou itea ino pandemic ndi mini? Role ya kereke ndi u ṋea vhathu assurance. Ni ḓo zwi humbula zwa uri vhathu arali vha nga si ṋewe fulufhelo, Instead vha vha na nyofho na mbilaelo and anxiety. Hezwo zwithu zwiraru zwa kuvhangana kha muthu, u a kona u dzhia decision i si yavhuḓi kana decision i si yone, zwi tshi khou bva nga mulandu wa uri hana nḓivho. Zwino ndi tshifhinga tsho uri the church must assure people uri God is still in control, God is not absent, God is not dead, God is alive and well, and is still in control. Riṋe kha ri vhe na lutendo lwa uri this thing will pass like other crises that came into the world and also pass. So the role ya kereke is give people assurance, give people hope, dispel fear, and bring faith to people who know it is something that has happened beyond our control, but it will pass like other things that have passed. Okay, I'm asking this question because most of the people out there, ndo vha ndi khou sedza online, vha vha tshi khou amba, vha tshi khou sumbedza u athakha kereke uri kereke it's not doing enough, kana nga nḓila ine khamusi kha base ine vho ima khayo ndi ya uri kereke iyo itelwa no fhodza vhathu, so vha khou sumbedza vha khou vha confused uri tonga kereke it's not doing enough. A huna verse Bivhilini ya uri kereke i a fhodza vhathu. Bivhili zwi re hone Bivhilini zwa uri ono fhodza ndi Murena, a si muthu ni. A fhodzaho ndi Mudzimu. Zwi ḓi to fana na dokotela, a huna dokotela ono fhodza muthu. Dokotela u to treata vhulwadze, ono fhodza hu ḓi sala hu Mudzimu. Arali madokotela vho vha tshi fhodza, hu ḓo vha hu sina muthu ono fa sibadela. Mara huna zwibadela zwihulu dzine dza vha na the best specialists, hu khou fa vhathu vho ṱomiwa the best machines, the best whatever, mara vha ḓi lovha ngauri dokotela ha fhodzi. Zwino na kereke a i fhodzi, na vhafunzi a vha fhodzi, a fhodzaho ndi Murena. Bivhili iri riṋe ri ḓo vhea zwanḓa kha vhahoṱa, ndi that's all we do. Mara a no ḓo fhodza ro no vhea zwanḓa kha vhahoṱa ndi Mudzimu. Zwi ita vha uri hu na crisis, sa vhathu ri ḓi ṱoḓa somebody or something to blame uri ndi tshone tsha no khou ita mini mini kana tsho itaniwa. But the reality is riṋe a ri fhodzi, a huna mufunzi ono fhodza, a huna kereke ino fhodza, a fhodzaho ndi Mudzimu. Ndo vha ndi na muṅwe ndi kha muṅwe dokotela, ndo fhelekedza muṅwe haningei. Hoyo dokotela amba zwithu zwine ndo vha ndi sathu zwi pfa tshe nda vha hone. Zwithu zwa hone hoyo dokotela uri kha nṋe, riṋe madokotela all we can do is to treat the patient, but we never heal. Nṋe nda ri iwe u tou vha mutendi na? A se a fhedza ri well nṋe ndi mutendi. Nda ri that's why you're talking like that. Uri vhoini madoko you give treatment, mara ono fhodza ndi Mudzimu, a si treatment. Ngauri ara mushonga u tshi fhodza ro ḓo vha hu sina muthu a no khou fa izwo. Zwa zwino huna vhatendi vhanzhi out there vhane vha nga vha khou pfa uri vho ḓaḓa nga itshi tshifhinga. So ri kha tshetsho tshifhinga tsha lockdown, mutendi anga shumisa itshi tshifhinga u vha a khou ita mini? Huna zwithu zwinzhi zwine ra nga zwi shumisa. Tsho thoma, hu songo vha na mutendi ono dzhia uri tshifhinga tsha lockdown ndi tshifhinga tsha u shengedzwa kana ndi tshifhinga tsho shengela. Lockdown i khou itelwa zwa uri ngauri u vha u sa ḓivhi uri ane anga vha ono kavhiwa nga virus ndi nnyi. Hu na vhaṅwe vhane vha nga vha vho kavhiwa mara vha si aware, vha si na dzi symptoms. Zwino zwi amba zwa uri vha nga kha ḓi fhirisela hezwi zwithu kha mashaka na vhafunwa vha sa zwiḓivhi. Zwine zwa amba uri mafhungo a lockdown ndi avhuḓi, ri songo lwa nao, a hu khou phanishiwa muthu, a hu khou shengedzwa muthu. Ndi mafhungo a uri mutendi hezwi o wana tshifhinga tsha so, ndi tshifhinga tsha konani na muṱa. Ngori tshiṅwe tshifhinga na musi ri vhatendi ri a vha busy nga maanḓa, wa wana mubebi khamusi wa tshinnani o ralo, vhana vhawe a sa vha ḓivhi, a sa ḓivhi na zwori vha khou vhala mini tshikoloni, a sa ḓivhi na zwori vhana vha khou itisa hani, ngori u vuwa nga matsheloni a tsha mushumoni. Tshiṅwe tshifhinga ara a tshi tshaisa a dovha vha na zwiṅwe zwine a khou ita, a dovha vhuya vho lala, a dovha ṱuwa vho lala, you know, wa wana zwi khou sokou ralo forever. Zwino ndi tshifhinga tsho fhaṱa vhushaka ha muṱa, no strengthen a marriage. Ndi a zwi ḓivha uri nga itshi tshifhinga miṅwe miḓini ho vuwa dzikhakhathi khulwane, hu khou lwiwa, hu na dzikhakhathi nga zwa uri vhathu a vho ngo ḓowela u ṱwa vhoṱhe. Zwino vha tshi hanedzana, muṅwe a tshi bvisa muhumbulo, muṅwe a bvisa muhumbulo, vha mbo ḓi kha vhaṅwe vha sa koni u konḓelelana, ha mbo ḓi vuwa dzikhakhathi miṱani. Zwino ndi tshifhinga zwa uri u mutendi u nga tshi shumisa vha u khou vhala ipfi ḽa Mudzimu, tsho thoma u fhaṱa vhushaka na muṱa wau, tsha vhuvhili ndi tshifhinga tsha uri u gude u vhale na develope vhushaka havhuḓi na Mudzimu wau ngo vhala ipfi ḽawe, no ṱanḓavhudza nḓivho ya zwa Murena, na tshifhinga tsha u rabela, ngori ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri kha ri dzule ri tshi rabela ri sa neti. So u nga shumisa itshi tshifhinga u ita zwithu zwinzhi zwine ro vha ri sa koni u zwi ita hu si na lockdown. Ya ndi zwone hezwi nga maanḓa, ndi tshifhinga tsho ḓalaho tshine muṅwe muthu anga kona u tshi shumisa u ḓibveledzisa ene muṋe, tsha si to fhelela fhedzi tsho wastea. Okay, maipfi ane vha nga amba o fhedzisela kha vhatendi vhoṱhe nnḓa ngei ndi a uri mini? Nṋe ndi khou ri kha vhatendi vhoṱhe, a si tshifhinga tsho laṱa lutendo, a si tshifhinga tsho timatima the existence of God. It's not the time to think God has neglected us, God has left us alone at the mercy of the devil and COVID-19. A huna zwithu zwo raloho. Kha ri lindele ri vhone uri Mudzimu vha ḓo ita mini. Tshine nṋe nda tshi ḓivha ndi zwa uri Mudzimu a vha nga tendi ḽifhasi ḽavho na vhathu vhavho vhane vha vha funa vha vhatendi, na musi vha vhatendi vha si vhatendi, Sathane a tshi vhulaya vhoṱhe phunga ḽifhasi, it will never happen. Zwi ḓo Mudzimu u ḓo heḽi dwadze u ḓo ḽi dzhiela vhukando, ri to sa ḓivha uri nga murahu ha tshifhinga tshingafhani. But one thing I know, vhatendi vhanzhi ro no rabela, we are just waiting on God uri Mudzimu vha deale na this situation, and he will. So nṋe ndi khou ri kha vhatendi, ndi tshifhinga ha tsha u ima nga lutendo, ndi tshifhinga tsha u ḓivha zwori tshifhinga tshavhuḓi ke tshine Mudzimu a ḓo ḓivhonadza, hune kha ḽifhasi ḽoṱhe a huna ane a khou ṱalulwa, hu khou lwala vharangaphanḓa vha mashango, hu khou lwala madokotela, hu khou lwala manese. Zwi amba zwa uri ndi tshifhinga tsha Mudzimu. Hangei kha Koroniki ya vhuvhili chapter 9 verse 16 iri Mudzimu u dzula o sedza ḽifhasi ḽoṱhe a tshi ṱoḓa uri vhane vha mu nambatela nga mbilu yoṱhe ndi vhafhio, uri a vhonadze maanḓa awe kha nzulele dzavho. Zwi amba zwori nzulele iso ni ḓo zwi vhona na vhasi vhatendi. Hai, zwa zwino vha vho zwi ḓivha zwori hafha hu sina, ahuna mushonga, ahuna vaccine, ahuna mini, roṱhe ro soko donola maṱo, ho to lindela onoyo no pfi Mudzimu. Na vhane vha si mutendi vha vho soko ri arali a hone kha itea tshithu ri vhone. So nṋe ndi khou ri kha vheiwe Mudzimu ani fhaṱutshedze zwinzhi zwinzhi, ni kha ḓi ṱanḓavhudza mafhungo uri vhatendi ndi tshifhinga tsho ima kha vhutendi hashu no matter what. Ndo livhuwesa nga maanḓa tshifhinga Dr. T.S. Muligwe, vho ri ṱanḓavhudzela, ri khou kona u zwi ḓivha zwino uri Mudzimu vha khaḽo issue i ḓo dzudzana. So ndo livhuwesa nga maanḓa information. God bless you. Thank you. That was Dr. T.S. Muligwe, a servant of God from Kingdom Life International Ministries. He advised that we should not panic and let's stay home, let's stay safe. If you enjoyed this video, like this video and subscribe to our YouTube channel for the best of entertainment.